Ko, yo. Ongeh kalian yo. Wah, yo. Jadi? Hah? Banyak. Lah, saran se ka den yo. Apolah, awak mulai lah yo. Jadi, baa dang kini jo. Manang, manang. Manang paja lah dia. A few moments later. Manang, bia manang, manang. Gaya bantuak cak mau, ah. Iyo. Kalah dia. Manang ni kami kan. Kalah wak gara-gara ang tadi ko nak ang jago. Ayo lo. Wak ang ko jago belakang nak pandai soalnyo. Jago lah di muko, aduh. Aden jo salah. Mano kena kepek apa? Deh, lah kanai paturo ajo. Sero, sero. Ande. Langsung. Manyasal. Oi, lah capek lah stek koi. Oi. Ande, ayo baliak urang, Bang. Ah, capek lah. Ah, tu lah lamah. Gua nak masuak. Ayo latihan ni. Latihan, oi. Gara-gara ang tadi ko. Wah, ang juo nak manjago. Ang yo lo. Ah, latihan. Weh, manga ka mato? Joliang aku dah. Aku percaya ni ada urang. Deh, teng. Aku mato den dulu, kian. Ih, sagonyo. Saya dulu, Andian, saya dulu. Ngale. Iya. Ah, kerja. Mirip yo. Jit, tolong, Jit. Ah. Tolong, Jit, saya. Boleh, ya? Nah, saya caliak rokok. Caliak ada ka malai. Pokoknyo lah ka muko, ka sampiang, caliak lah. Ah, tolong, Jit, saya. Caliak dah, caliak. Yo, jadi. Salah, kau selesai. Kan? Ulang-ulang kan? Ah, marilah, Mun, tatamu nah. Manyuruak di kual. Ah, kau nangis, eh? Janganlah. Pak, ah, jangan galak. Tapi gaya lah ka batinju ni, yo. Lah, slow, slow. Sajam, ah, kau, eh. Eh, jadi panjang. Iyo, iyo, iyo. Apo juo? Eh, jadi panjang. Lah, serius. Anjing, Mun. Lah, lah, lah. Go, action. Jan lupo kunjungi channel kami di Lado Bae. Jangan lupa like, komen, share.